Club Junta, building better Africa. Tikulandreni ya Malawi mtawino ya kumasana pamene tiri kalikiliki kuyang'anira kuzifusafusa kufufuza kuti chikuchitika ndi chani. Komano nkhani yayikulu ndionena kuti Professor Peter Wamutharika wafika mdziko lino la Malawi pamene wachokera mdziko lija la South Africa, ndipo maripoti akunena kuti mkuluyu anali kumeneko kamba kuti kakambirana ndi anthu ena akuluakulu mu nkhani zandale angakhale mu business, ndicho linga choti akwanitse kuwathandizira kangachepe pamene akulowa mu mnyengo ya kampeni ndi zisankho zimene zikubwera za pa 16 September 2025. Tikukamba pano airport ndi achokako kale, tikunena pano mkuluyu akupezekera ku nyumba kwake, ndipo wafikira nyumba yake ya ku Blantyre pakuti anadusira pa Chileka Airport. Kufika kwa mkulu ameneyi ambiri azidzimuka nako, endi musaiwale dzuloli tinalengezesa sonena kuti Professor Arthur Peter Wamutharika akhala akubwira pa 20 Juni akhala akubwera, ndipo lero lino ndi 20 Juni mkuluyu wafika. Ambiri dzulo munalankhula ndithu mwamkudzu monyoza mosakhala bwino moonesa ngati kuti ine ndili pano kulankhula zabodza kapena kulankhula monyozesa Professor Peter Wamutharika. Chonsecho sizinali motero, koma cholinga chinali chokudziwisani kuti mkuluyu 20 mwezi omwe uno akhala kufika, ndipo wafikadi tsiku la lero lino pa 20 Juni 2025. Ndikupemphani kuti musatalikire, khalani pomwepo pamene tikutolera nkhani zina zosiyanasiyana, komanso timve speech imene angalankhule mu nthawi ino yakumasana ndi atolankhani pamene wafika mu nyumba kwake ku Blantyre chamunyamba domo Undilande. Thank you so much. Thank you so much. Excellences, once African little, I mean, and family, Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.